Tuni a kikhawm pawlpi mi hi ta le, pawlpi mi ahi kei zongin ah a lunglum peuhmah in ah biakinn ah zingsang nai 9 in ah breakfast kine ding a, tua tengah a kuamah peuh kihel ziahziah ding hi hang. Speaker dingin ah Reverend Thang Lam Mung, Sia Mung tawh nasia takin ah kineih ziahziah ding hi cih zong a kizasak hi hang ei in ah, tuni concert hong sim mimal kim a ciahte khempeuh mangpha man un ci hi panin ah mangpha khak uh ei. Ellie, Singthong, Sia JK. Ina kong zaksak nop bang khat ah, Grab sam i om leh i mawtaw hong tun masiah hih biakinn sungah ngak hithiat in ah, mawtaw hong tun tak ciangin ah tuaksuk pan ni cih zong a kizasak hi hang ei maw. Ina ngaih lua ci ei. Damtak pau ni. Grab sam mawtaw sam i om leh tuaksuk. I ngah sitset mawtaw hong tun ei cih ciangin ah na tuaksuksak pan un ci. Zahtakna lianpi tawh thum phapha uh ei, Topa'n mimal kim thupha pia hen uh. Topa thupha. Topa thupha. Topa thupha. Kia, ka siate nih hi ei a kician mahmah.